Tattha tesaṃ ratanaṃ sabbadukkhāvināsane, tattha dhammesa bojjhaṅge pattādānapamatthane, bujjhitvā ye sabbe sattā te bhava mutto gotama, ajātimajarābyādhiṃ mattanti bhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ dīgharattasaṅghaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā satteti sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, tesaṃ taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, so taṇhecchedanaṃ taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Tattha tesaṃ ratanaṃ sabbadukkhāvināsane, tattha dhammesa bojjhaṅge pattādānapamatthane, bujjhitvā ye sabbe sattā te bhava mutto gotama, ajātimajarābyādhiṃ mattanti bhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ dīgharattasaṅghaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā satteti sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, tesaṃ taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, so taṇhecchedanaṃ taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Tattha tesaṃ ratanaṃ sabbadukkhāvināsane, tattha dhammesa bojjhaṅge pattādānapamatthane, bujjhitvā ye sabbe sattā te bhava mutto gotama, ajātimajarābyādhiṃ mattanti bhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ dīgharattasaṅghaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā satteti sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, tesaṃ taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, Sudaṭṭhetena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā te bhavāmuttakuttamā, ajātimajarābyādhi mataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamāri guṇūpetaṃ dīghāguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, taṃ huṭṭhāni abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, sudaṭṭhetena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā te bhavāmuttakuttamā, ajātimajarābyādhimataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ dīghāguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, taṃ huṭṭhāni abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, sudaṭṭhetena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā te bhavāmuttakuttamā, ajātimajarābyādhimataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ dīghāguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, Viriyapītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpatti. Samādhupekkhābojjhaṅgā satteti sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. So tañña dassayāmāsa bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Taṃ muditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge pattasīnā pamattane. Bujjhitvā ye cime sattā nibbhavamuttaguttamā. Ajātimajarābyādhimataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ dīghaguna-saṅghaṃ. Osadhe ca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgeca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpatti. Samādhupekkhābojjhaṅgā satteti sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. So tañña dassayāmāsa bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Taṃ muditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge patthasenā pamattane. Bujjhitvā ye cime sattā nibbhavamuttaguttamā. Ajātimajarābyādhimataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ dīghaguṇasaṅghaṃ. Osadhe ca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgeca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpatti. Samādhupekkhābojjhaṅgā satteti sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Tesaṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. So tañña dassayāmāsa bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Taṃ muditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Taṃ taṃ ratanaṃ sabbadukkhavināsanaṃ, satta dhammeca bojjhaṅge pattādānapamattanti. Bujjhitvā ye sabbe sattā dipavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ mataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ dīghāguṇasaṅgaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāmahe. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpatti. Samādhupekkhabojjhaṅgā satteti sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Teca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, so taṇhattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Taṃ moditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.